Formal ng pig turnover kasuod maka na ko Bicol Partalis sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang sa indang donasyon na sarong upgraded level 2 solar-powered water supply system na pinanginotan mismo ni Congressman Elizalde Co, kaibasin na 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, Governor Edsel Lagman, ako Bicol Partalis Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., asinan pamayokan BRHMC na si Dr. Eric Raborar. Ang nasambit na solar-powered water supply system, igwanin duwang distribution line o gripo. Ang tubig na ibubulos digdi, maagi sa tulong proseso ng water filtration o pagsasara. Igwaman ining reverse osmosis process na makakatabangan ni maging potable water o pwedeng inumon ang tubig digdi. Solar power po siya, so meaning po, wara po ning kuryenteng gagamiton. So operated lang po siya by solar power para po dun sa submersible farm. Kaya nakulang bagay po ining katipidan na may conversion kita from solar energy, makonvert ta sa volume kang potable water. Kanakaaging taon kan ini ani pangapodan sa partido kan BRHMC. Sigun sa Deputy Secretary General kan ako Bicol Partalis sa si Melinda Ebio, ini ang tinauwang kasimbagan kan partido nga ni matabangan ang mga pasyente sa nasabing ospital. Urog na itong nagpapasairaram sa dialysis, kung sa insaro sa panginot na pangangaipo, iyuan malinig na tubig. Sana po, tulad ng sinasabi po ng ating Congressman ay Kong Zaldi, ito po ay ating pakaiingatan nang sa ganun po ay tumagal at marami pang manginabang na mga sa panahon na iba-ibang generasyon pa natin. Sa kabilugan, lagpas 300 ng water supply system ang naimuknakan partido sa anum na probinsya sa Bicol. Mientras tanto, kasabay ka nasabing inaugurasyon, ginibo man sa lugar ang groundbreaking ceremony para sa ipapatugdok na outpatient department, specialty centers, and medical arts building na may 10 eskalon. Sigun kay Dr. Raborar, makakatabang nanggad sa indaan ni mumok ng edipisyo na mas makakapagpahiwas pa kan sa indang serbisyo. Umasa po kayo na nandito ang BRHMC para po sa inyo. Para po sa inyong alam nating na alam natin yan, Malasaint Luke pong ospital para sa ating mga kababayan na alam naman natin cannot afford a St. Luke's like na ospital po. Pero umasa po kayo na nandito po kami para paglingkuran po kayong lahat. Sigun kay Congressman Elizalde Co, bilang chairman kan Committee on Appropriations, saro sa mga advokasya niya iyuan madugangan pa ang mga ospital sa bilog na nasyon urug na sa rehiyon. The government will be investing hardly on hospital and bakulang yan, we have delivering medical assistance sa privado, sa government. Pero pag nailing tayo niya na ang gobyerno pala ng igwang pinakadakulang pasilidad, pinakamagayon, baka abot na magduman sa mga privado. Makakatuwang man sa nasabing proyekto ang Department of Health, Department of Public Works and Highways, Gobyerno Provincial Kanalbay asin ang House of Representatives. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.